Tumbuhan tuh. Kecubung. Nah, itu behiraan langsung tuh pang. Mencium itu kan mengantuk sudah ya lah. Itu di bubuhan mana tuh lah, tuh di pahumaan, pahumaan nang urang-urang hulu sungai itu ada kacubung tuh biasanya. Itu mun kabanyakan pian dibuat di dalam nang ulah limping, nah, mulai pagi sampai asar kada bangun-bangun tuh. Lali tuh pang sudah. Imbah itu hanyar napa behiraan kena. Behiraan tuh kena. Pertama mahilangkan akal. Buah tumbuh-tumbuhan inilah nang kada dibulihakan nih. Asal jangan mahilangkan akal aja boleh. Atau menghilangkan akan sehat. Kesehatan, bila makan itu garing, bila makan buah itu misalnya pusing kepala. Atau napakah misalnya adalah bila inya anu nih mahilangkan, intinya itu alasannya supaya kita ini jangan garing gitu, jangan makan buah itu misalnya. Nah, atau menghilangkan akan hidup, mati maksudnya itu berarti. Jadi racun sakalinya. Makan nang buah tigarun. Kai tahu buah tigarun, kalau kambangnya dapat dimakan kena, tapi bila sudah jadi buah, kada boleh lagi jar gitu. Ada nang buah-buahan bila memakan itu jadi racun misalnya, nah itu jangan nang dimakan itu. Walaupun tumbuh-tumbuhan tadi itu. Asal mulanya hukumnya boleh aja barataan apa aja tuh, kecuali nang tadi itu mamabukakan, mahilangkan akal, mahilangkan kesehatan atau mati makan buah itu. Maka yang menghilangkan akan akal, nah dijelasakan sidin nih. Jadi jar sidin, maka yang menghilangkan akan akal itu yaitu seperti ganja dan arak dan sekalian yang memabukkan, maka yaitu haram sama ada sedikitnya atau banyaknya. Nah, jadi bila sudah buah-buahan itu tadi itu bisa mamabukakan, sadikit kah, banyak kah, sama aja hukumnya haram. Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Setiap nang mamabukakan itu khamar jar ngarannya, dan setiap nang khamar itu haram. Makan banyu tapai. Asalnya bulih haja kalo minum itu, tapi bila inya, kalau itu kan anu karena kabanyakannya, inya ada banda tu nang asalnya dasar haram tadahulu sudah. Seperti ganja, arak misalnya, itu sadikit kah banyak kah? Oh, dikit aja, secangkir aja jar. Kada apa kalau secangkir, mun sawat tiga butul hanyar mabuk misalnya. Secangkir tadi kan haram ya hukumnya, karena memang banda itu mamabukakan. Cuma saurang takana memang taguh sadikit pada urang tu han. Amun urang kada suah minum minuman, ujar tu lah, sacangkir gan mauk sudah. Tapi amun sudah gawiannya minum minuman, mabuk-mabukan misalnya, amun dua tiga butul ha, balum kada lima hanyar mabuk. Nah, sabutul ngitu gan haram sudah hukumnya. Nah, aku kok kada mabuk jua jar. Nah, coba lagi minum sadikit lagi, kada mabuk jua. Nah, tatap ai hukumnya haram, walaupun inya kada mamabukan. Karena banda itu asalnya memang haram hukumnya, karena mamabukan tadi. Jadi sadikit banyak, baik sabanyak sakali ya Allah misalnya. Nah, tetap ai hukumnya haram. Dan jikalau tiada sampai mamabukkan sekalipun, nah, ya lah, sekalipun kada sampai mamabukakan, karena haram arak dan sakalian yang cair yang mamabukkan itu bagi ainnya, bendanya tu nah haram. Bajual tahi misalnya, sakarung lawan sa anu aja, sacibung aja, tetap ai hukumnya haram karena memang bandanya itu haram sudah, kada bulih lagi, kada bulih dijual kaya itu nah. Nah, jadi sadikit bukan nang karena mamabukakannya kada, bukan karena nang baunya kada, dasar bandanya haram sudah. Dan bagi sifatnya, yaitu syiddatul mutribah, yakni sangat mamabukkan, ya sudah. Jadi memang sifatnya arak, sifatnya khamar itu mamabukakan. Pertama dasar bandanya haram. Yang kedua sifatnya pulang bila minum itu mabuk urang. Maka berubah hukum, bukan berubah lagi, dasar hukumnya haram. Lagi manggarakkan akan tubuh. Ada pengalaman pang, ngalih ai lo, kaya apa orang teler aja ente lah. Nah, teler bagarak tu pang, makanya orang apa ngarannya tu, minum-minuman nang itu tu, bila orang minum tu lah, pagatan uratnya, urat saraf nih pagatan, ya mambungul kena akhirnya tu. Mambungul. Bila laki tu minum khamar misalnya, ya nang kada tapi payah lawan bini, kadang-kadang kada ingat lagi sudah. Amun sampai nang minum-minum tadi jadi gilaan tu kena. Nah, jadi nang mahilangkan akal ni pian di antaranya minum-minuman nang mamabuakan. Untung sawat bataubat ya lah. Kada jadi gila, jadi parak gilaan jua sudah. Nang kadua nang mahilangkan akal tu jar ulama napa? Panyarikan. Emosian tu, coba orang emosi tu bilang nang hati tilanjang, nah apa, diampai-ampai, diangkat, huyu, huyu, urang dia. Oh, kalihatan burung pian ja, kada apa-apa inya, padahal kalihatan jua ai. Kada sadar lagi sudah, imbah sudah menampiling urang macam-macam, hanyar sadar. Bukah sudah syaitannya. Nah, itu jar ulama tanda urang tu nang capat akalnya diambil, nang pertama mabuk, yang kedua emosi, itu menghilangkan akal. Sebelum akal diambil, sudah diambil badahulu sudah. Kan kita tu akhirnya munnya panjang umur bisa jua pang diambil, cuma lawas, tuha, sudah lali, sudah tu wajar aja. Tapi ini hanyar nang umur 50 sudah kacamata kada ingat maandak tarus. Panyarikan banar, emosian. Nah, tu nih manggarakan akan tubuh. Dan tiada najis melainkan sesuatu yang cair yang memabukkan seperti arak dan nabiz. Tiada najis, minum-minuman tadi tu lah, apa nih, anu, ihunya apa, melainkan sesuatu yang cair. Asalnya khamar itu kan urang dari anggur oleh, asalnya anggur, anggurnya tu kada najis asalnya tuh. Bibijian, ujar kada bulih jar anu minum makan anggur, ni hamar tahu lah jar. Kada apa-apa, biasa kilo ha makan kada apa-apa itu. Nya masih bebiji anu lagi, berbentuk anggur lagi. Tapi kalau sudah dicairakan, sudah diubah macam-macam, lalu berubah jadi mamabukakan. Nah, itu nang najis hukumnya. Seperti arak di sini. Sudah jadi arak sudah. Dan nabiz, nabiz ini kurang labih arak jua, sama pada anggur nang dilihatakan lawas 2-3 minggu, minum lalu mabuk ai. Nah, kalau arak itu dasar bujur nang niatnya mulai badahulu sudah maulah, maulah khamar, maulah napa, anggur ni jadi napa ngarannya, jadi arak, lalu dicampur, campur, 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 akhirnya teler. Apa ngarannya, paracetamol ya lah, lawan nang Coca-Cola dicampur lawan Royco lima bungkus, teler jua ai misalnya nang kaya itu tuh. Nah, itu jadi haram jua hukumnya. Asalnya Coca-Cola boleh, Coca-Cola boleh, paracetamol 12 biji makan langsung lawan Royco lima bungkus pulang dibuati di situ, lalu rabah ai nah kaluaran liur macam-macam, mabuk sidin jar. Nah, itu jadi haram hukumnya. Nabiz ini asalnya boleh jua simpanan nang khamar simpanan tuh, artinya apa, arak, apa ngarannya tuh, anggur simpanan. Lalu setelah itu pas diminum berubah rasanya. Nah, bilanya mamabukakan, maka nabiz ini hukumnya haram jua. Nang simpanan, nah, simpanan-simpanan tuh lah kadang-kadang diubah lalu jadi mamabukakan. Adapun sesuatu yang memabukkan maka yaitu haram, tetapi tiada najis di sini. Contohnya nah yang tadi itulah, napa ngarannya nang nabiz tadi tuh. Nah, karena itu lain asal, lain diulah, lain diulah napa ngarannya, lain memang niatnya maulah khamar tuh, karena kalawasan aja. Dan yang menghilangkan akan hidup itu yaitu seperti racun. Nyata sudah. Buah napa kali bila tamakan nang itu tuh misalnya mati. Ada mun nah, di urang kampung tuh rajin cacarian di pahumaan, "Eh, jangan buah ngintu, kada boleh itu," jar. "Itu bahaya itu," jar. Nah, apakah buah napa? Pokoknya bila tamakan bisa jadi racun. Tetapi jika sedikit daripada racun itu, sakira-kira tiada memberi mudarat atau dicampurkan dengan sesuatu sakira-kira tiada memberi mudarat akan tubuh, niscaya tiada haram. Ada makanan misalnya tuh, ini bahaya ini, tapi bila inya sadikit kada papa. Mun sawat sebijian atau kaya apa tuh contoh misalnya tuh lah, durian nya lah. Nah, durian tuh munnya sampai lima enam biji, apalagi nang tinggi darah langsung taampar di situ tuh pang sudah. Tapi mun sabiji kada papa misalnya. Amun dicampur lawan nang lain pulang, misalnya nang asalnya racun tadi nih, kada jadi mudarat, itu pun jar sidin hukumnya kada jadi haram. Nah, intinya agama tuh lah, bila malarang-malarang tuh pasti ada mudaratnya. Bila Tuhan tuh jangan ini, jangan ini misalnya, tuh tentu ada napa ngarannya, ujar ulama di antaranya tuh nang jadi diharamakan kita berhati-hati makan, minum. Nang maharamakan itu alasan yang pertama, pertama napa ya? Mabuk. Yang kedua najis. Yang ketiga membahayakan, mamabukakan atau najis atau membahayakan atau karena istiqzar. Istiqzar itu bahasa kitanya tuh jijik. Itu bisa jadi haram hukumnya. Pian anu dahak nih lah, dahak mun ludah, ludah kita, hi jar kita. Kayaknya ada nang mangukut dahak, huk jar minum jar. Nah, bagi urang napa ngarannya misalnya ada nang kada jijik, inya kada haram hukumnya. Bagi kita nang kada biasa nang kaitu langsung muntah tu pang sudah. Kan di zaman Nabi itu ada ngaran binatangnya tu dab. Dab itu tu nang jaka kita wahini nang kaya bingkarungan. Nang kaya bingkarungan tuh. Lain bingka, bingkarungan. Nah, bingkarungan ini kan bilang nang kaya, kalau kita makan nang itu tuh, bah, kada mungkin aja kita anak buhaya ini pinanya nih. Kita kada makan itu sudah. Tapi ada di Arab itu tuh binatang padang pasir mirip banar itu tuh. Tapi urang sana kada papa makan itu, kada membahayakan. Kada membahayakan. Lalu akhirnya, lalu ketika Nabi di dalam peperangan, bulik daripada peperangan, lalu ada sahabat singgah di kampung urang nih, disurungi Nabi nih. Nah, jadi jar sahabat, ya Rasul nih, silahkan makan. Ini termasuk kesukaan buhan kami di sini nih. Napa nih jar Nabi nih? Ini anu Rasulullah, dab. Dab itu tuh bentuknya Nabi tahu ai. Oh, jar Nabi, kita nang juga susup-susup di bang di mana-mana aja nang kaya bingkarungan tuh nah. Makan jar Nabi. Aku kada bisa. Bukan haram kada, tapi napa ngarannya, jijik Nabi melihat. Makan misalnya kaya walut tuh, ya lah. Walut itu mun kada biasa pian makan asa tamakan ular tanah ai. Tapi munnya inya kada merasa jijik, kada haram hukumnya dan bulih haja itu. Tapi bagi, nda, nda, kada, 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 jangan dipaksa urang tuh. Berubah inya jadinya, mbah makan itu misalnya sakalinya bila melihat nang pina nang kaya walut, muntah inya. Nah, berarti inya kada usah makan itu, bagi inya hukumnya haram karena jijik bagi inya tadi itu. Atau jadi diharamakan tuh makanan dan minuman tuh kenapa ya? Karena mancarinya kada halal. Mancarinya nih cuntanan misalnya. Nah, jajabu makan jam, ayam makannya nih sini, ayam dipanggang sudah. Ayam siapa dulu jar? Ayam sebelah rumah tuh pang jar. Sakalinya mah ampun urang misalnya. Nah, jadi haram hukumnya. Padahal ayam itu halal. Tapi karena maambilnya secara haram, maka berubah hukumnya jadi haram. Jadi panyakit itu kena, asalnya halal itu. Nah, itu. Kemudian mana tadi? Racun. Nah, dan yang menghilangkan akan sehat itu seperti obat yang dipakai pada bukan pada waktunya. Kada garing tuh. Makan obat jua mun tiga biji sehari. Atau bukan tempatnya. Nah, lain ubat salah minum tuh lah. Maka jadi mudarat. Nah, itu haram jua memakai akan dia. Makanya jua sesuai dengan resep dokter jar. Nah, itu. Bahaya kita mencari-cari di YouTube ya, ulun ubat napa nih kira-kira nih jar. Sakali memakan langsung rabah di situ-situ jua. Dosisnya kah, apanya kah misalnya. Nah, itu jar sidin, walaupun obat itu daripada buah-buahan asalnya misalnya, tetap hukumnya haram, bukan haram obatnya, tapi karena bukan pada waktunya atau bukan pada tempatnya. Akhirnya jadi mudarat memakainya. Dan ketiga, al-hayawanat, yakni segala binatang, maka dibahagi kepada hayawan yang demikian yang dimakan, masya Allah. Yakni segala binatang, maka dibahagi kepada hayawan yang dimakan dan hayawan yang tiada dimakan, dan adalah perceraian satu-satunya itu tersebut di dalam kitab Al-At'imah, di dalam kitab fikih. Ada kena pembahasannya jar sidin di dalam kitab-kitab fikih masalah binatang-binatang nang boleh dimakan atau binatang-binatang nang kada boleh dimakan. Maka jika engkau kahandaki, maka engkau rujuk di dalamnya. Amun handak bab masalah binatang ini jar sidin buka dalam kitab fikih, babul Kitabul At'imah ngarannya. Nah, cuma di sini sedikit dijelasakan sidin ya nah. Kan binatang tu termasuk anu jua nang di bumi jua tuh. Artinya makanan-makanan nang halal gitu nah kisahnya itu. Adapun hayawan daratan yang dimakan itu, maka yaitu tiada halal melainkan dengan disembelih dengan syaratnya pada syarat. Binatang-binatang nang di darat nih jar sidin, itu jar sidin kada halal amun kada disumbalih dengan syaratnya. Napa tu di antaranya tu syaratnya tu lah? Pertama, parangnya landap, tu syarat menyembelih nih. Yang kedua, pagat dua uratnya sini. Nya ada dua urat nah, urat pernapasan lawan urat makanan. Dua. Yang ketiga, menyumbalihnya di gulu, kada boleh di lain. Dum, jadi tembak misalnya di buritnya, mati sapi tadi. Dah, anu jangan makan nih, kada boleh itu. Harus disumbalih nih. Yang ketiga, menyembelihnya orang Islam. Nah, orang Islam. Jadi bila inya napa ngarannya kada orang Islam, maka ini bahaya makanan kita tadi itu, walaupun halal, seperti ayam misalnya telah disumbalih jua di gulu, tapi nang ayamnya ini lain orang Islam nang menyumbalihnya. Nah, makanya jar urang bahari itu bila kita makan-makan di warung-warung orang nang lain pada orang Islam tuh, baik cari nang hintalu aja, hintalu kada basumbalihan. Kada apa-apa makan hintalunya tuh. Jadi syaratnya jar sidin, binatang hayawan daratan itu bisa kada halal amun inya kada disembelih dengan syaratnya. Maka jika tiada disembelih dengan syaratnya pada syarak atau mati dengan tiada disembelih, maka yaitu haram. Kada disumbalih, mati budar. Mati budar tu jar kita kalambatan menyumbalih, akhirnya karas sudah sapinya tadi tu. Sayangnya aja makannya 16 juta nih harganya nih. Tapi sudah nah, anu jarnya dijapai, kada lagi bas disumbalih jua nih, kada ada darahnya lagi. Dah, buang lagi sudah. Ayam ya Allah nah, sekalinya di jalan raya, brak, dia diranjah sepeda motor, pagat gulunya. Langsung tepat di gulunya nih. Mah kada basumbalihan lagi ya, langsung lagi dimakan. Kada boleh jua itu. Karena inya mati dengan ditabrak atau dicekek. Kada boleh jua tuh, kena ada apa anunya tuh, jadwal anunya tuh, nang binatang nang kada boleh dimakan karena dicekek atau dibunuh dengan cara bukan pada syarak, dipukul kah atau kaguguran, imbah nang meluncat hayamnya nih, sanya gugur ke bawah nih, gugur ke bawah, gugur ke banyu. Padahal kita ini sudah menyumbalih nih lah, sudah disumbalih. Biasanya nang lari itu itik pian, itik ini nya kuat hidup, jalan bejalan, padahal sudah disumbalih sudah, sakalinya nya bukah ke sumur. Innalillah, mati lamas di sumur tadi nih. Maka berarti si itik tadi itu mati lamas, bukan mati disumbalih. Maka itu kada boleh jua dimakan dagingnya. Makanya jar urang itu bila kita menyumbalih itu tangkap dulu, disungsang dulu nih supaya darahnya keluar, atau jar urang amun itu ditutupi lawan nang, lawan apa ngarannya tuh, napakah, napakah supaya napa mati di situ jua. Jangan sampai inya bukah sampai nang kemana-mana, gugur kah kemana kah. Amunnya mati di banyu, ya mati lamas ngarannya. Dan tiada halal daripada bangkai, yaitu, dan tiada halal daripada bangkai itu melainkan dua perkara, yaitu bangkai ikan dan bangkai belalang. Nah, ikan ni napa haja tu lah, boleh kada basumbalihan. Iwak ni nah, boleh haja napakah. Ikan paus pang guru jar. Di Nabi ada pernah di zaman bahari itu waktu peperangan jua nih. Sekalinya pas lewat di pinggir pantai, Ada iwak tadampar 3 bulan kada habis makan iwak tuh. Sampai kapalanya nih lah kawa banaung 70 orang jar. Kayapa jar sahabat nih, makan kada? Makan nih memang di wadah urang nih, di kampung urang. Jar Nabi, makan. Sampai para sahabat mambarakat pulang ka kampung nih, saking ganalnya iwak tadi tuh. Di kapalanya nih kawa banaung 70. Ganal banar tuh berarti tuh leh, ikan paus kira-kira napa kali? Kaya masigit ganalnya misalnya. Sawat 3 bulan hanyar habis makan iwak tadi tuh. Nah, berarti binatang laut tadi tuh napa haja, ganal nang kaya apa haja, bulih haja dimakan berarti. Termasuk walaupun inya mati sudah, bangkai nih. Arti bangkai itu ya nang kada disumbalih tadi tuh. Dan bangkai belalang. Nah, belalang nang ini kita am. Mun urang nang biasa makan belalang, ya nang di banih itu kah, nang ditangkapi nang hijau-hijau itu kah, atau nang jangkrik itu kah? Cuma secara umumnya Nabi memadahkan belalang. Nah, berarti ini ada orang memahami, pokoknya bila belalang asal jangan memudaratakan, halal. Kecuali belalangnya tu nang jadi racun kah, ya lah, tamakan apa kah itu. Amunnya kada, tangkapi ha. Ada ulun suah bisa di Jawa tu pian makan anu, apa ngarannya tu nang rimpeye kah? Sakalinya, itu larut kita. Kawa jangkrik. Apa jukung ini nih kaya nang anu ha, makan rimpenya ini tuh kada bani makan. Biasa nang kaya itu sudah. Larun lah, diulah urang aja tuh jua tuh. Dan sepertinya itu, yaitu tiap-tiap binatang yang jadi daripada makanan yang tiada dapat diasingkan, seperti ulat buah kayu atau ulat jubnah. Jubnah tuh keju jar kita. Jadi jar sidin termasuk jua nang halal nih, bangkai nang halal, kada basusumbalihan, yaitu napa? Nang ngalih dibuangi seperti ulat, iwak wadi. Nah, bah, lawan iwak, lawan hulat-hulatnya tuh pian nyaman banar disanga leh. Tss, ya uma, buati bawang dulu. Ya itu boleh lah dimakan lah. Kan iwak nih halal nih. Halal dah, lalu kaluar di banda nang halal, nang kaluar tuh halal jua. Gitu. Ayam misalnya lah, kita nih lah menyembelih ayam buat dalam kulkas, bulik hari raya. Sakalinya kulkasnya mati listriknya, 3 hari mati, hulat hayam tadi tuh, bolehlah makan lah hulatnya tadi tuh. Amun baistilah mangumpulakan hulatnya kada boleh, kumpulakan. Nah, tapi munnya lawan hulat-hulatnya dimakan tadi tuh, ayam tadi basumbalih sudah, maka napa haja nang kaluar daripada nang halal, halal jua. Nah, itu kaidahnya tuh. Apalagi ngalih dibuangi. Nah, dijentik-jentik, ya dibuka dalam parutnya ada pulang hulatnya. Ini kada kama, kada jadi makan, kita memilih hulatnya wara aja. Udah, terus sanga uma nyamannya. Iwak wadi. Iyalah, iwak haruan, kaya lah iwak wadi haruan ha pulang atau nang iwak pupuyu kah bah. Wan hulat-hulatnya tuh, panjulian tadi nyaman banar. Boleh dimakan. Walau bajarang pulang deh. Halal itu aja sudah. Nah, cuma mun kadang mun urang kada biasa pian melihat hulat, ih, kenapa nih jar, kada jadi makan. Tapi sebenarnya boleh aja itu. Karena ya julun kaidahnya nih, napa haja nang tumbuh di benda nang halal, boleh kita makan itu sudah. Tapi ya kada nang mun baistilah maambil hulatnya wara itu kada boleh. Pulakan hulatnya, iwaknya kada memakan, hulatnya wara itu kada. Ini maksudnya ngalih dibuangi, ngalih diasingakan seperti ulat buah kayu atau ulat jubnah. Jubnah tu keju jar kita nih yang kadang-kadang di gula kah atau di mana, di mana kah bejarikitan misalnya. Nah, udah kita sanga lawan hulat-hulatnya aja sudah. Nah, kan liur kita urang Indonesia ini memang liur kada normal lagi sudah. Muntung kita nih, ya julun dulu nang urang-urang sekolah nang di Yaman tuh dibawaakan iwak wadi, lah lah lah, haram haram haram, bau-bau aja. Sekali rancak dikirimi ngintu tarus Habib-Habib tadi nih, sekali sampai ke Banjar, mana iwak wadinya jar. Mencari jua rusak jua muntung urang. Gara-gara taumpat-umpat kita makan bakwan, kicap, segala nang acan disurungi, sekali dirasa-rasai oleh urang Arab nyaman jua sekalinya. Nah, taumpat jua rusak, padahal buhannya tuh jijik banar lawan bau-bauan tuh. Sakalinya wahini mana acan lagi jar. Nah, taumpat jua lawan urang Hulu Sungai jua katuju makan acan misalnya. Tapi makruh lah paling kada itu lah hukumnya, tapi ke makruh tuh kada haram, kada nyaman biasanya mun kurang nah sebuting kan. Ya, nang anu, tukarakan acan aja. Ya nang bakayuh bahari tu lah bajukung jar. Ingatakan nang kaya jar acan jar, acan, acan, acan jar. Sakalinya jukung ni taranjah lawan tihang urang. Dabuk jar. Nah, napa yu tadi tukarakan jar. Napa nak nukar napa jar. Napa yu jar. Ingatakan pang napa. Lalu manculup ai ka burit, nah kaya ini baunya pa ai jar. Oh acan jar tukang warung. Baunya barang ini baunya kaya ini pa ai jar, ya nang kamu nanya. Oh acan jar. Bungul banar tuh. Acan jar itu jar baunya. Nah, jadi mah itu jadi apa ngarannya nang bau-bauan tadi nih kaya hulat-hulat nang kaya itu. Amun kada, mun biasa kada apa-apa inya dan itu boleh tadi. Karena apa? Karena yang tiada dapat diasingkan. Dan juga dan sebagainya, maka yaitu halal dimakan serta makanan itu. Adapun ulat makanan yang dapat diasingkan, maka hukumnya itu seperti hukum lalat. Amun kawa dibuangi, ganal hulatnya. Misalnya tu kawa haja dibuangi seperti hukum lalat. Boleh makan lalat lah. Mun kawa dibuangi kan lalat kawa jadi dibuangi, diputiki itu nah. Atau khunfasa, khunfasa tu jar kita tu ya nang kaya napa ngaran suruk. Suruk. Nang suruk kalau nang bujun-julun tu suruk itu ngarannya. Itu bisa bunuh dirinya, kita bemasak tepluk ja gugur. Dan kala, nyata itu sudah. Dan lipas. Nah, itu kawa dibuangi lipas tu. Dan barang sebagainya daripada segala hayawan yang tiada mengalir darahnya. Nah, jadi nang kada mengalir darahnya gugur misalnya, itu kada boleh dimakan itu. Dan tiada sebab haramnya melainkan istiqzar. Jadi jar sidin asalnya kada haram hukumnya makan itu tuh, tapi karena jijik. Jadi ada hukum tuh tergantung kejijikan kita. Kalau kita merasa kada jijik, kada haram. Tapi di sini sepakat ulama menyebutakan bahwasanya nang kaya lipas, nang kaya julun suruk, kemudian segala nang lalat itu kita insya Allah tuh jijik barataan makan. Maka hukumnya haram makan itu. Yakni dibenci oleh tabiat. Tabiat kita kada menerima makan ngintu tuh. Hih, kita apa nih? Ada gangan-gangan suruk. Gangan nang, gangan apa ngarannya tuh, lalat misalnya. Bah, kada makan kita misalnya. Kayaknya ada bubuhan Irian Jaya kan, nah, itu dimakannya lauknya itu sudah. Nah, bagi inya kada apa-apa itu. Karena masing-masing istiqzar tadi, masing-masing kejijikan kita kaya apa. Mun kita merasa kada jijik, ya seperti jar ulun nang iwak wadi. Sebahagian ya dulu kami lagi sakulahan di Bogor tuh, bau mandai. Jadi disangui mandai kalau. Jadi bubuhan Jakarta, apa ini jar? Mandai kada tahu di mana, kada jar. Kami ulah ai bawangnya banyaki, lumbuknya banyaki. Ini nih rasai nah. Kada merasa lagi, kada jijik lagi sudah, sakali buliknya bau mandai lah jar. Bepasan aja kami sudah. Hilang jijiknya orang. Nah, mandai itu nyaman loh. Macam mandai tiwadak tuh. Dan kemudian inilah oleh tabiat dan apa banyak tah? Apa? Mangaluati akan hati, mangulati kah? Karena segala binatang yang tiada mengalir darahnya itu tiada jadi najis sebab matinya itu pada kaul yang sahih pada Imam Al-Ghazali. Nah, jadi ada madahkan binatang itu nang kada berdarah tadi itu jar sidin kada najis, kada mengalir darahnya. Pendapat Imam Ghazali. Tapi pendapat Imam Nawawi atau dalam kitab-kitab nang fikih, nang kada berdarah itu najis bilanya mati. Amunnya kada mati, kada najis, tapi bilanya mati najis. Nyamuk misalnya tuh lah banyak dalam kantong kita nih, rahat sembahyang nih, batuntung sembahyang banyak bangkai nyamuk, najis tuh. Napanya kah? Nang banda-banda nang kada mengalir, sekali lihati ada anu lipas dalam kantung seikung, rahat kita sembahyang nih, lipas tuh asalnya kada najis, tapi bilanya mati najis. Nah, sama lawan jurang di apa anu bulu kucing tuh. Sementara inya baandak di kucingnya itu kada najis, tapi bilanya talapas pada awaknya banajis am. Makanya bila kucing pina badiam, terus langsung lagi. Bilanya tatinggal itu buangi capat-capat. Bilanya malihatakan pas banyak hibak di bungkana pian tahu cilai misalnya bulu kucing. Nah, Sekali lagi kadang-kadang di bawah ingkang nih kucing badiam, ya Allah. Nah, banajis nih, munnya di awaknya haja kada banajis, tapi bilanya pacul pada awaknya, maka hukumnya najis. Nah, kemudian sampai kah sudah? Saruanan baru kita hari ini. 5 menit lagi, ya, terus sedikit lagi. Nah, diundang nah, wadah nang Pak Haris imbah Isya barataan jar. Nah, kita kada datangan, kada baurang nih katanya itu. Dan ketahui olehmu bahwasanya segala hayawan itu terbahagi atas tiga bahagi. Pertama, telah dinyatakan oleh syara akan haramnya itu seperti anjing dan babi. Itu nyata dalam Quran sudah, haram sudah. Anjing dan babi. Kada usah lagi pian takuni kenapa haram jar. Bila dalam Quran tuh berarti larangannya kuat tuh banar. Dan rahasianya tuh Allah Ta'ala aja nang tahu. Nah, mungkin kaina ada kena dokter mamadahakan anjing tuh ini, babi tuh ini, makanya diharamakan. Dan kucing, nah kada boleh jua. Maning kucing bahari jual pentol ya, kucing diulah. Tikus, kara, gajah, keledai, dan bagal, bagal tuh himar, dan sebagainya yang telah dinyatakan oleh syara akan haramnya. Itu nyata sudah tuh, jangan kada ditawar-tawar lagi sudah. Karena syara memadahkan, syara tuh Quran, hadis sudah. Dan kedua telah dinyatakan oleh syara akan halalnya. Jadi ada binatang itu nang diharamakan, Quran memadahkan haram sudah, hadis memadahkan haram. Dan ada jua nang dinyatakan oleh syara, oleh agama akan halalnya. Quran memadahkan halal, hadis memadahkan halal, seperti kambing dan unta, lembu, kerbau, rusa, pelanduk, dan menjangan sama aja leh pelanduk tuh leh. Dan ayam dan sebagainya yang telah dinyatakan oleh syara akan halalnya. Nah, itu cuma ya tadi mamakan itu basumbalih. Nah, gitu. Nah, ayam, ya Allah, begaduhan ayam nih kan. Niatnya napa? Gasan nang dimakan sorang misalnya, halal aja itu. Dan ketiga, hayawan yang tiada dinyatakan oleh syara. Nah, pertama nang jelas haram, yang kedua jelas halal sudah. Ada nang ketiga, hayawan yang tiada dinyatakan oleh syara akan halalnya dan akan haramnya, kada jelas lagi. Dalam Quran kada ada kisah itu, atau mungkin binatang itu kada ada di Arab bahari. Kada ada di Arab. Jadi Nabi kada tahu ngarannya. Kada sampat, kada sampai lagi. Kada ada tuh di Arab, makanya kada ada Quran turun situ. Nah, misalnya tuh, hayawan yang tiada dinyatakan oleh syara akan halalnya dan akan haramnya itu, maka hukumnya itu yaitu tiap-tiap hayawan nih, kaya apa kita mengetahui halalnya? Tiap-tiap hayawan binatang nih yang disukai akan memakan akan dia oleh urang Arab yang baik tabiatnya, normal perasaannya nih, perasaannya tuh normal masih. Kayak urang Arab nang Arab nindi itu lain tuh. Artinya urang asli urang Arab yang apa bacanya? Yang kaya pada zaman murah, yang ada mereka itu pada tempat itu, maka yaitu halal. Jadi jar sidin mengetahui napa tadi binatang nih apakah ini halal kah haram, lihati.